Soo, gooden Owent aula. Wie sent wada met onse Bibel- un Aunbädungstiet hia soo. Ekj weet nich, wuarom Edward hia wie wiesen deit, oba es dien Audio mol aufmoaken, Edward? Soo. Okay. Soo, dit saul nu schaufen. Ekj jleew. Un ekj weet noch emma nich, wuarom wie aulmol. Welkom no onsen Bibel- un Aunbädung Owent vondoag. Jieda eena, waut toohorchen deit, wie wudden wada bloos froagen, wan jie tookjikjen doonen, moakt daut bekaunt, lot june Frind aun, daut dit, waut interessieet wudden sennen fa vondoag Owent, hia soo met to moaken met ons. Ons Ziel fa vondoag Owent es eejentlich een kjlienet bät, wie wellen toop sinjen, wie wellen een bät toop bäden. Un dan well wie besonda een kjlienet bät daut Wuat studieren, oba dan well wie noch väle Zeichnissen haben vondoag Owent, von daut Jebädskjäd, waut wie aus Kjoakj väaje Wäakj hauden. Un wie haben vondoag mearere Persoonen hia soo met ons. Jie woaren dee boolt seenen kjennen. Un wie freien ons fa waut see to sajen haben vondoag Owent. Soo, ea wie eefach wieda gonen, well wie eemol een bät toop sinjen. Ekj denkj, Jake, wurscht du wellen fa ons eemol bäden, toom Aunfank? Jo, jo. Un dan well wie een poa Leeda toop sinjen. Jo, well wie bäden. Dankscheen, Voda, fa disen Owent. Dankscheen fa dise Jeläajenheit, daut wie kjennen äwa Internet toopkomen un mea von dien Wuat aunhorchen un dien Wuat studieren un die aunbäden. Un wie froagen, daut dit Wuat toom Säajen sennen, daut väle Persoonen kjennen jeistlich oppjebut woaren un daut du to ons räden wurscht. Un must du met jiedem eenen von ons sennen un jeff ons diene Wieed. Amen. Amen. Wie sinjen ons twee Leeda vondoag Owent. Daut ieeschte, waut wie woaren sinjen, es Eewich trua Gott. Ons Gott es tru. Un wie haben daut uk jemoakjt, veleicht soogoa en onse Jebäda dise latste Wäakj, woo Gott tru jewast es un haft veleicht aul waut Jebäda jeauntwuat fa ons. Oba wie woaren daut Leet sinjen, Eewich trua Gott. Doa es Krauft en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn. Doa es Krauft en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn. Wäajens du rejieescht fa emma, wäajens du best ons Erleesa. Du best de eewich trua Gott, de eewich trua Gott. Du blifst die tru un woascht uk nich meed. Un de Schwake steist du emma bie. Schenkjst ons un moakst ons frie. Un wie foaren opp met aule Flichten. Doa es Krauft en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn. Doa es Krauft en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn, en däm Wagen opp däm Harn. Wäajens du rejieescht fa emma, wäajens du best ons Erleesa. Du best de eewich trua Gott, de eewich trua Gott. Du blifst die tru un woascht uk nich meed. De Schwake steist du emma bie. Schenkjst ons un moakst ons frie. Un wie foaren opp met aule Flichten. Daut tweede Leet, waut wie wellen sinjen vondoag Owent, es Aule Menschen brucken. Un Aule Menschen brucken, daut Leet, daut sajcht doa, Jesus kaun de Boajch vesaten. Ekj weet nich, waut de Boajch en jun Läwen es. Veleicht es et Krankheit, ooda nich kjennen schaufen, ooda onmootich sennen tus, ekj weet nich waut, oba Gott es deejanja, waut de Boajch vesaten kaun. Un woo wie daut sinjen, ons fält et aun Gott. Jake un ekj haben bät jerät vondoag. Un mea aus irjentwaut else en ons Läwen fält ons Gott. Mea aus daut ons Himmel fält, ooda mea daut ons Vejäwunk fält, ons fält Gott äwa aules un siene Vejäwunk un daut, waut hee dan noch toojeft no daut. Oba ons fält et aun am. Wie kjennen nuscht nich aun ons eejnet. Aule Menschen brucken de Leew, waut niemols oppheet. Dien Metleet un diene Jnod. Jo, wie brucken aule Hopninj un Vejäwunk. Een Gott toom raden. Jesus kaun de Boajch vesaten. Hee es de Rada auleen. Jo, mien Rada auleen fa emma. Hee deit Erleesunk. Jesus jewann doa dän Doot. Hee jewann doa dän Doot. Uk en miene Schwakheit, weet ekj, daut hee mie aunnemt. Moakt mie wada voll. Mien Läwen doo ekj jäwen, bloos om die to foljen. Ekj jäw mie gaunz han, ekj jäw mie gaunz han. Jesus kaun de Boajch vesaten. Hee es de Rada auleen. Jo, mien Rada auleen. Fa emma, jo, fa de Erleesunk. Jesus jewann doa dän Doot. Hee jewann doa dän Doot. Lot dien Licht schienen hia opp dise Ieed. Wie sinjen, komm, erhäwen diene groote Macht. Jesus, lot dien Licht schienen hia opp dise Ieed. Wie sinjen, komm, erhäwen diene groote Macht. Jesus kaun de Boajch vesaten. Hee es de Rada auleen. Jo, mien Rada auleen. Fa emma, jo, fa de Erleesunk. Jesus jewann doa dän Doot. Hee jewann doa dän Doot. Jo, Jesus, wie sajen die välmol Dankscheen fa disen Owent un wie wellen disen Owent säajnen un die enloden, Herr Jesus, daut du kaust Poat sennen von disen Owent, daut wie kjennen en diene Jäajenwoat sennen un daut wie kjennen die vondoag Huach jäwen. Muchst du werkjlich unja ons sennen un daut wie kjennen die jeneeten vondoag. En dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Ekj mucht junt aula welkom heeten fa disen Bibel- un Aunbädunk Owent. Vondoag hab ekj een gaunz aundren Owent. Ekj sie sea mootich. Wie haben veschiedenste Persoonen hia vondoag. Wie wellen een Zeichnisowent hia woaren de meist fuaz opp de pantalla seenen. Dee sent hia aul, aula online met ons toop. Wie haben aul met dän jerät. Un fuaz woa jie veschiedenste Persoonen seenen. Wie wellen Zeichnisse hieren äwa waut wie väaje Wäakj deeden, de 24 Stunden Jebädsowent, waut wie väaje Wäakj hauden. Eene wundaboare Tiet en Gott siene Jäajenwoat, un wie wellen von dee hieren. Wan wie dee Zeijnisse to Enj haben, dan well wie wada fa junt bäden. Un Jake es dise Wäakj wada met ons doa un dee haft daut Phone. Un jie kjennen no daut Phone schriewen, no Meateeken 591 7788 4479. Ekj wudd irjentwäm froagen, daut jie daut unjen en de Comentarios fa mie nenschriewen. Ekj woa hia nu nich Tiet nämen. Schrieft daut unjen en de Comentarios nen, daut dee Menschen, waut ons schriewen wellen, daut dee weeten, waut Phone-Numma daut es. Wie woaren, wan daut irjentwaut es, waut perseenlich es, woa wie nich dien Nomen sajen. Un wie wellen fa die bäden. Du kaust eefach no daut Phone schriewen ooda Audios loten. Un dan well wie no de Zeijnisse fa daut bäden. Soo, ekj moak die Moot, schriew nu aul, wan de Heilje Jeist die sajcht, ekj bruck Jebäd fa dit, dan schriew fuaz, hab nich Angst toom schriewen. Wiels daut es eene goode Jeläajenheit, daut wie vondoag toop kjennen komen un bäden, okay? Wie wellen vondoag Zeijnisse haben, soo aus ekj jrod säd, un oba wie wellen een feinen Owent haben. Ekj see, hia sent veschiedenste Persoonen von wiet un breet, von Bolivia, Justina sajcht buenas noches, Anna Bahnmann sajcht, see es von Kanada, Judy Horms, buenas noches, von Villanueva es Benjamin Yenta, ekj sie hia en Brasil, es daut selwe hia von wiet un breet, von veschiedenste Lenda. Un ekj mucht junt aula welkom heeten, schrieft Kommentaren hia nenn, deelt met, waut Gott en junt deit, un wie wellen een scheenen Owent haben. Ekj well vondoag een gaunz, gaunz kortet Thema haben. Een Thema haben, waut daut en de Bibel von räden deit, en Lukas 21, Varsch 13. Lukas 21, Varsch 13. Doa rät daut von, daut oba junt woat eene Jeläajenheit jejäft woaren, een Zeichnis to haben. Oba junt woat eene Jeläajenheit, oba doa woat eene Jeläajenheit sennen, junt Zeichnis to jäwen. Waut daut doa es, daut rät von de Enjtiet. Wan wie en de Enjtiet woaren sennen, dan sajcht daut, daut wie woaren eene Jeläajenheit haben, ons Zeichnis to sennen. Un wie sent en eene schwoare Tiet. Eenje Menschen räden von Enjtiet un soo wieda. Wie woaren vondoag nich von daut räden, oba wie wellen vondoag von räden, daut wie sent en eene schwoare Tiet, en eene sea schwoare Tiet. Aus wie daut wellen ooda nich. Fa jieda eena haft veleicht vondoag dän Dach opp een ooda de aundre Wajch eene schwoare Tiet. Oba waut wie en dise Tiet doonen kjennen, es een Zeichnis to jäwen. Wie kjennen metdeelen, waut Gott en mie jedonen haft, om daut hee kaun huach jehowen woaren un daut wie kjennen am veharlichen. Soo, ekj mucht vondoag veschiedenste Menschen enloden, daut wie äwa räden, waut Gott ons deed, aus wie ons Tiet nämen deeden, fa eene Stund ooda lenja to bäden, waut hee aun ons jedonen haft. Un wie wellen eefach daut nich fa onse Ea doonen, sonda fa am siene Ea. Hee jeft ons de Jeläajenheit, een Zeichnis to jäwen. Hee jeft ons de Jeläajenheit, mettodeelen. Un daut es, waut wie vondoag doonen wellen. Dankscheen uk Dale un Jake fa daut doonen, doa dän Aunroop moaken, daut wie hia kjennen aula live sennen. Un fa jieda eena, waut aunjenomen haft, vondoag Poat to sennen von dit. Soo, ekj woa noch eemol wadaholen. Hia en de Kommentaren kjenn jie aul seenen, daut Phone-Numma Meateeken 591 7788 4479. Schrieft doa june Jebädsaunlijen han, wie wellen fa die bäden. Un daut es wichtich. Daut es sea wichtich. Wie sent nich Menschen jemoakt, om bloos auleen ons vekrupen en een Hus. Wie sent Menschen jemoakt fa Jemeenschoft un daut es, waut wie vondoag soo owens doonen wellen. Aula toop von wiet un breet opp de Welt. Wie haben hia vondoag Menschen von veschiedenste Lenda. Wie haben hia vondoag Menschen von veschiedenste Kjoakjen. Wie haben eefach von wiet un breet uk en Bolivia. Ekj sie hia en Brasil. Un wie wellen eefach aula toop Gott de Ea jäwen fa disen Owent un eene wundaboare Tiet haben. Soo, wie haben eefach Dale, wan du daut kaust moaken, daut wie veleicht nu aula, ah, wie sent aul aula doa. Opp de Pantalla kjenn wie nu miene Mama un Papa seenen von Paraguay. Wie kjennen Ana Salcedo seenen, Benjamin, Justina Rampel, Dale un Jake doa uk, un uk Johnny. Soo, wie welkom aula fa doa. Un doa sent noch mea Persoonen, dee woaren dan noch lota uk noch opp de Pantalla noppkomen. Oba wie wellen eefach mol aunfangen. Waut, ah, du hast Trudy noch. Hallo Trudy, welkom uk. Soo, feelt junt aula sea welkom hia unja ons. Wie wellen eefach mol aunfangen. Waut hab jie soo erläft en dise Tiet, aus jie de Jebädstiet hauden? Johnny, ekj wudd die mol froagen, aus du wurscht kjennen mol sajen, du hast sea jeholpen daut to organisieren, de Menschen schriewen no die, woo wia daut Gaunze met daut Organisieren, dise 24 Stunden Jebädskjäd? Johnny, wan du wurscht kjennen veleicht daut drekjen, daut du unmute wurscht. Doa. Jo. Soo. Jo, hi, Ola. Hallo. Fa mie wia daut eene sea goode Tiet. Wie hauden, Justina un ekj, wie haben daut aula jeorganisieet met de Persoonen waut schriewen. Un waut fa ons sea scheen wia, daut wie fa soo väl, von soo väl veschiedne Städen, wua dee aula schriewen, wieren von Paraguay, von Kanada, von Belize, von Mexiko un hia von Bolivien un doa un von de States. Un daut wia sea scheen to seenen, woo jieren de Menschen aula wullen metmoaken. Un uk waut ekj soo sea scheen funk, daut dee, waut sent aum gaunz latsten Owent schriewen dee noch un säden noch emol, woo kaun ekj daut, ekj well uk noch metmoaken. Un daut wia een sea groota Säajen fa mie. Sea scheen, Johnny. Ekj frei mie werkjlich, daut du mie halpen deist met daut, daut wie daut toop kjennen doonen. Un ekj weet, Justina es hia nich en dise Live doabie, daut hia es eene Justina, oba daut es eene aundre, daut es Justina Wieb. Dankscheen uk aun die, Justina, fa soo halpen, daut du de Menschen schriewen deist un erkjlären deist, woo daut schaufen wudd. Un daut wia sea wundaboa. Johnny, vetal ons mol, woo wia diene Jebädstiet? Ekj stal mie soo väa, du haudst uk eene Stund, wua du bäden deetst. Woo wia diene Tiet? Jo, wie hauden, Jake un ekj, wie hauden beid, wie deeden von Klock 12 bat Klock 1 de Nacht, hia en de bolivianische Tiet. Un daut wia sea scheen. Daut es een bät schwoa, soo lot de Nacht opp sennen, oba eene sea goode Tiet haud ekj. Eefach Musikj aun un konzentrieed mie aun Gott sien Wuat un fa aul de veschiedne Persoonen, waut wie kunnen bäden, daut wia eene sea goode Tiet. Sea goot. Wurscht du veleicht met mie enstemmen kjennen, daut eensmol denkj wie, wie woaren fa aundre Sachen bäden, fa soo Sachen opp de Welt, woo daut de Situation nu es. Un to gooda Latst woascht du en, daut du mea no Gott noda kjemst, nich soo? Jo, daut es krakjt soo. Okay. Ekj see, Mom un Dad sent hia uk, miene Mom un Papa, Willy un Trudy Giesbrecht von Paraguay. Kjenn jie uk mol metdeelen, Mom un Dad, woo wia fa junt dise Jebädstiet? Ekj frei mie sea, daut jie uk en disen Live doabie sent, daut jie kjennen, welkom hia uk, et es fa mie eene groote Ea, daut Mom un Dad kjennen hia sennen. Soo, saj mol, woo wia daut fa junt, dise Jebädstiet mettomoaken? Jo, goot, ons, wie hauden ons bie Justina jemeldt, daut wie wudden nich schriewen. Un oba wie wudden von Klock 11 bat Klock 12 Vemeddach, daut wia fa ons eene sea scheene Tiet. Un ekj wudd met Johnny enstemmen, daut wie haben fa väl daut Jebäd, waut Justina ons de List schekjen deed. Wie haben de Nomen, de List dan derchjebät. Oba ekj docht nich, daut eene Stund soo hastich to Enj wia. Wan ekj foaken doaräwa nojedocht hab, woo kjennen Menschen eene gaunze Stund aun eent bäden? Waut plaupren dee doa? Un oba wie hauden soo goot jefungen. Mol, daut ons räd de Stund meist nich too. Wie bäden noch emma un opp eemol jinkj eena, säd: "Okay, woascht du nu wieda bäden, jo?" Un wie haben de Tiet eefach kunt jeneeten. Un waut wie besonda en dise gaunze Quarantänetiet erläft haben, es, daut haft ons noda no Jesus jebrocht. Wie haben soo väl mea Tiet fa ons beid. Wie haben väl mea Tiet, de Bibel to läsen. Un wan wie uk nich wajchfoaren derwen, daut heet hia en Paraguay emma: "Bleibt zu Hause, bliewt tus." Un daut weet wie jlikj aulewäajen, daut es, wie sent, deselwje Melodie sinjen en aundre Lenda uk. Oba, un trotzdäm, ekj hab emma wada, wan de Lied mie froagen, woo jeit et dan tus bliewen? Sea scheen jeit et tus bliewen. Un dise Stund wia fa ons waut gaunz Besondret. Gaunz Besondret. Wie haben daut werkjlich kunt jeneeten. Wie sent dankboa, daut wie doa aun dee Jebädskjäd kunnen metmoaken. Ekj docht bloos, ekj well noch eemol kort erkjläaren. Ekj säd hia, wie haben een Nachtbäd vondoag un wie wua hia, wie haben nu krakjt, sent nu soo 43 Persoonen. Un ekj weet, daut woaren noch nohäa een poa hundat ooda een poa dusent Menschen sennen. Un soo, bloos om junt to erkjläaren kort, waut de Jebädskjäd wia, daut wia, wie deeden von Fäajen Sindach Klock 10 Vemeddach bat Sindach Klock 10 Vemeddach fa 24 Stunden een bäden. Daut wia nich eene Persoon, sonda veschiedenste Persoonen kunnen sikj emma fa eene Stund enschriewen, dan von wua du opp de Welt best, un dan kaust du bäden. Un nu well wie eefach een Zeichnisowent haben, woo daut rannen deed. Mom, kaun jie mol metdeelen, waut bediet fa junt dise Stund, waut jie doa hauden? Na, wie haben daut väa jieda Morjen eene Stund ooda 2 Stunden to bäden. Wiels wie haben kjeene Kjinja mea, waut no ons luren, kjeene Kjinja, waut doa hielen. Un wie beid, wie haben soo väl to äten, ons jeit et bloos sea goot, oba dee Stund verhäa, dan muak ekj noch Interview met Monika un Arnold, dee muaken ne Kjoakj jereed. Un daut wia fa Muttastach. Un dan must ekj doa de Mame sennen, waut Monika dän Äwarock auntrock un aules. Un dan wort daut fuaz Klock 11. Un dan säd ekj aul, un ekj wia noch em Goaden verhäa. Un ekj bäd doa uk aul eemol. Jesus, woo woascht du hia ons hia en Paraguay, uk noch fa Bolivia. Wiels Bolivia hab wie aul sowieso sea leef jewonnen, uk wudd wie jieren mol eenen gooden, väl Menschen mol een bät drekja opp de Schulla kloppen, uk Jake, wan du daut hia, ooda Johnny, ooda Dale, dee wudd jieren mol en june mea doa sennen, oba em Jeist sent wie eejentlich emma dicht vebungen. Wan wie uk wiet uteneen sent, oba ekj docht soo met de Phone un aules, soo vestunden wie ons goot, oba wie wudden je sowieso bäden, oba dee Stund extra mol eefach ons nenn to denkjen, un dee hungrije Menschen, ooda dee krank sent, ooda dee waut nich Oabeit haben, ooda woo frustrieet dee sent. Wie kjennen eefach bloos sajen, Jesus, dee fieet ons wundaboa derch, woo wie daut uk eefach dise Jesundheit jeneeten kjennen un wudden sajen, wie wellen uk wieda met am vesieekjen bie to stonen ooda met to gonen. Daut es, wan eena em Jeist jieren wudd nu bie Brasil sennen, bie Edwin un Heidi, oba daut es nu nich mäajlich. Oba wie sent bie an, en däm daut wie fa an bäden un an säajnen kjennen, doa wua see sent, ooda hia en Bolivia, ooda wua opp de gaunze Welt. Daut wie dit Phone haben, daut hab wie meist nich vestonen, daut wie nu doamet vebungen sent, daut wie ons hia aule soo fein seenen kjennen, ooda dise Fia. Oba de Herr mucht junt aule säajnen. Dee haft dän Säajen aul reed, dee well dän aul utschedden, reed fa junt, daut jie wiedajäwen. Un soo väl mea wie wiedajäwen, soo väl mea kjrie wie. Un daut es wie soo enjeworden. De Säajen, dee es soo groot, uk en dise Tiet, wan wie nich, wie jlikjen sea to foaren un uk aundasch wäajens to äten un aules. Oba nu daut wie daut dan aula tus, hia mol wua han foaren, oba Jesus well ons hia nu brucken. Un doa sent wie eefach sea dankboa fa. Ons haft et eefach, dee Stund wia eefach, soo aus Papa säd, too kort. Wie wudden noch han wieda met kunnen. Wie jinjen noch wieda met. Na, daut well ekj junt krakjt sajen. Doa wia kjeene Räajel, daut jie bloos eene Stund kunnen. Jie kunnen werkjlich noch mea bäden. Ekj jleew nich, daut wie too väl bäden kjennen. Soo, ekj frei mie fa junt, Mom, Dad. Un fa mie es daut soone groote Ea, uk besonda miene Elren to haben, waut mie soo unjastetten. Ekj weet, väle von, väle Menschen, väle Frind, waut ekj hab, sajen emma, wuarom Mom un Dad, ooda miene Elren, dee unjastetten mie nich em Gloowesläwen. Dee kjennen daut nich aunnämen, daut ekj Jesus aunjenomen hab, ooda soone Sachen es daut, ooda daut ekj daut nu weet, daut ekj jerat sie. Soo väl Menschen sajen mie, miene Elren kjennen mie nich vestonen daut. Un ekj sie soo dankboa, daut en mien Faul, ekj hab Elren, waut hinja mie stonen un väl dolla aus hinja mie stonen, dee schuwen mie meist, daut ekj em Rikj Gottes kaun soo oabeiden, aus wie vondoag de Mäajlichkjeit haben. Woa wie mol een bät wieda gonen, Ana Saucedo, kaust du mol metdeelen, woo wia dise Jebädstiet fa die? Dankscheen uk fa metmoaken, daut du metmoaken deetst un daut du uk doabie wieescht en dise Jebädstiet. Soo, Ana, kaust du veleicht eemol dien Audio, soo daut du to hieren best, dan well wie mol von die hieren. Soo, dan motst du unjen en dien Phone, ooda wua emma, motst du drekjen. Eso, nu best du en Linie. Hola, Ana. Woo wia daut fa die? Hola. Jo. Mien Internet es jlikj een kjlien bät sacht, kjikj mie äwa. Veleicht jeit daut uk. Soo, vetal mol, woo wia dee 24 Stunden fa die? Well, jo, well, mie feelt sikj daut soo, aus wan de 24 Stunden de eene Stund wia, ooda de poa Stunden, waut ekj deed metmoaken. Ekj deed dän ieeschten Dach Sennowent, ooda wia daut, jo, Sennowent, von Klock 4 bat Klock 5 Nomeddach. Un ekj funk doa aun, ekj deed met Musikj un Bibelvarschen un ekj haud uk de List, waut dee mie jeschekjt hauden. Ekj haud nich mea Idee, wäa mie dee jeschekjt haud, oba ekj wist, ekj haud en de List un daut wia Jedeeen, hauden dee mie jesajcht, daut wia Jedeeen, oba daut Dinkj wia, wie deeden je, well, wie wieren bloos en Gott siene Jäajenwoat un wie hauden dan onse List. Un ekj wort mie eens aun, oh, ekj mott noch en miene List gonen, wiels ekj haud aunjefongen to bäden un, well, fa mie es daut een bät aus, wan en soone Jebädstiet es, daut es een bät, waut mie dan dän näakjsten Dach, ekj deed dan Sindachs morjes von 5 bat Klock 7 tiedich. Doa kjeem mie mau eens aun, daut wan eena soo stell en Jebädskjäd es, daut es een bät aus wan eena sikj aun een grooten Klompen Menschen veleewen deit, waut eena nich mea kjanen deit. Wiels du bätst fa dee un daut es bloos soo to spieren, daut wie sent aula dänselwjen Jeist, waut dise Fru aul säd, diene Mame säd. Un daut es soo scheen, daut ekj kaun nich mol utspräakjen. Daut ekj saj, daut es een bät aus, du veleefst die aun eenen, ooda du kjanst irjentwäm, ooda du veleefst die aun eenen, wan du dee äwen nich kjanen deist, oba daut spieet sikj dan aus wan du dee kjanen deist, oba nich jeseenen hast, nä? Soo ekj, fa mie es daut een Dinkj, toop bäden, es sea, es irjentwaut, een sea toop bäden, daut, soo aus de Bibel uk well haben, wie sellen aula toop sennen, aus Christen, aus de Kjoakj, Gottes Kjoakj. Gott siene Kjinja, un wie sent toopjebungen, aula en dänselwjen Jeist, un daut es wundascheen. Un daut sent, ekj feel daut sea, sea kraftvoll en dise Tiet, en dise Stunden. Un jo, mie kjemt daut uk soo, mien Sposs, dee wia aun aul dee Tiet, daut es aul een bät poa Minuten äwa, oba ekj sie hia noch, un daut es bloos een, ekj jleew, daut es kjeenmol, waut ekj weens erfoaren hab, woo de Tiet soo bosich flecht, daut es een, wan eena en Gott siene Jäajenwoat es. Daut es wundascheen. Amen. Ekj kaun bloos een Amen doatoo sajen. Ekj weet, eensmol es daut soo schwoa, weens fa mie, daut eena sikj sajcht, nu mol sajcht, ekj woa nu mol eefach en Gott siene Jäajenwoat nengonen, ekj woa nu eefach mol en de Bibel sennen un en Leeda aunmoaken, bloos mie konzentrieren opp Jesus. Daut es soo schwoa eensmol, daut eena sikj doa nenloten deit, oba wan eena eemol doa bennen es, dan es et, wan eena doa goanich mea rut well, nich soo, Ana? Amen. Exactamente. Daut es krakjt woo eena, daut woat eena aun, woo eena jespannen es, jo. Un ekj, mie jefelt daut sea, woo du sajchst, woo du uk daut feelen deetst, daut wie, wua emma, von wua emma wie wieren, daut du die von de groote Grupp Menschen veleeft hast, bloos om daut du daut weetst, doa wieren Menschen von States, von Kanada, von Mexiko, von Paraguay, von Bolivia, hia von Brasil, von aul äwa de Welt, plautdietsche Welt, wieren de Menschen, waut doa metmoaken deeden en dise Jebädskjäd. Un ekj mucht aun jieda eenen uk Dankscheen sajen, wäa daut wia, wäa doa metmoaken deed. Un wie dochten soo, soo sea wie Menschen sent hia jebut toom Jemeenschoft haben. Un nu feelt sikj daut krakjt, wie kjennen nich Jemeenschoft haben. Un doawäajen muak wie disen Owent soo, daut du kaust hia met sennen. Un wie wellen daut soo bunt moaken aus mäajlich. Von veschiedenste Städen Menschen haben hia, waut metmoaken kunnen un daut dee sajen kunnen, waut Gott aun an jedonen haft. Soo, välmol Dankscheen, Ana. Un mucht Gott die wieda säajnen. Ekj mucht uk Benjamin. Steve. Jo, sea scheen, sea scheen. Ekj mucht uk Benjamin un Justina opproopen. Woo jeit et junt? Kjenn jie uk metdeelen, woo daut fa junt wia, de Jebädstiet? Kjenn jie mol sajen, waut jie soo erläft haben met Gott? Jo, ekj jleew, ekj woa daut ieeschte. Daut es scheen met to moaken en soone Grupp aus dit. Fa mie waut Nieet, oba doch, mie haft daut scheen jegonen. Un gaunz kort, waut dan sie een kjlien bät dolla oppjezielt aun daut, aun de Stund, krakjt aun de Jebädstiet, aus aun de 24 Stund. Soo, waut mie aunkjeem en gaunz korta Sauz, daut wia, sull bie mie waut onmäajlich sennen. Daut, wan Gott daut wudd sajen to ons, jo, sull bie mie waut onmäajlich sennen. Wie sent en dise gaunze Tiet, nich, wua wie aula en Besorjnis sent. Un wan ekj sie besorcht aul jewast von ea, nich, ekonomisch, wie haben Schult, waut emma to betolen, un dit kjemt de Mank, dit es aules, waut et noch sikj soo felt, dit moakt et bloos noch wieda twei aula, un doa sent Besorjnissen, un to bowen aun sitt eena, woo aundre Menschen, de gaunze Welt es en sea, sea groote Besorjnis, woo woat et aula aun. Un ekj jleew, väl von daut es uk krakjt ekonomisch, jo. De gaunz jratste Poat es ekonomisch, waut de Menschen nich weeten, woo woat et wieda aun, nich? Daut es Schulden to betolen un de näakjste, dee es gaunz eefach bloos mol, woo woa ekj daut noch häanämen toom äten kjennen, nich soo? Wan see nich däachlich schaufen kjennen, dan es doa nich toom äten. Soo, dän korta Sauz kjeem mie aun, sull fa mie waut onmäajlich sennen, nich? Wan wie 1. Mose 18, 14, Kapitel 18, Varsch 14. Plautdietsch brinjt daut dän Wajch rut, es waut fa däm Harn too schwoa. Wan en Huachdietsch, dan frajcht et äwa, es doa fa Gott waut onmäajlich, jo. Emma han Plautdietsch, es irjentwaut too schwoa fa däm Harn, om een Joa en dise Tiet, wua ekj trigjkomen un Sara woat een Sän haben. Dit es de Jeschicht, wua Sara de Nieichkjeit kjrieech, wudd een Kjint han, wäarent see aul daut Ella verbie wia, toom Kjinja han. Soo, wuarom ekj dit saj, es wan Menschen dit hieren, ekj docht aun daut werkjlich een mootmoakendet Wuat sennen, daut wie soo denkjen kjennen, bie Gott es nuscht onmäajlich. Bie am es aules mäajlich. Wan wie daut sellen sajen, vetru opp Gott, dan woat aules goot sennen. Oba tweschen daut sent väle Eenzelheiten. Ekj hab een Hoff komen, Klock ooda haulf 12 opp Meddach, dan woat diene Schiew Äten woat doa sennen, nich? Daut kjenn wie aula nich sajen. Wie sajen, wie wellen de Menschen Moot moaken, vetru opp Gott. Un daut es, jleew ekj, waut ekj derch dise Tiet uk, waut aun mie fausta woat, noloten. Wan ekj nich vetruen doo opp Gott, dan sie ekj onjehoolt un sieekj mie rom, woo kaun ekj daut moaken, nich? Wan ekj oba opp Gott vetruen doo, dan sie ekj nojeloten, okay, ekj hab Gott daut jesajcht, mien Besorjnis, un dan lot ekj no, dan lot ekj loos, jo. Soo, daut woat, un daut näakjste es en Jeremia 32, 17. Daut es eene gaunz aundre Jeschicht, es Jeremia jefangen jenomen, wan hee een bät oajch jerät haud fa een Kjennich. Un daut Kjennichrikj, waut hee wia, daut wudd jefangen jenomen woaren von een aundra Kjennich. Un daut jefoll däm Kjennich nich, soo nu wort hee faustjenomen, wiels hee nich goot to däm Kjennich jerät haud. Un doa haft daut met dän Launthaundel un soo wieda to doonen. Daut gaunze Launt woat jefangen jefieet. Un wäarent siene jefangene Tiet kjemt sien sobrino aun un fodat, om een Launtstekj auftokjeepen. Daut woll wiels de Tradition es, daut see wieren daut Launt un soo wieda, de Oafschoften en Frintschoft bliewen sull, wia hee dee, dee daut Rajcht haud auftokjeepen. Soo hee koft auf, hee haud Vetruen, daut et noch wada met de Joaren, met de Tiet, wudd eene aundre Tiet sennen, un deed aul doaropp han, indäm daut Launt aufkjeepen, wiels doa woat noch wada eene Tiet sennen, daut wie woaren en daut Launt gonen un doa Hiesa buen un doa bennen Goades moaken un soo wieda. Soo, doa es et dan Varsch 17: Herr Gott, du hast de Himmel un de Ieed jemoakt met diene groote Krauft un dien Oarm. Hia rät et bloos von dien Oarm, Huachdietsch sajcht, rät von sien stoakja Oarm. Soo, dee nich meed woat, un doa es nuscht, waut die too schwoa es, waut Huachdietsch uk wada wudd sajen, nuscht onmäajlich, nich? Soo, sull bie mie waut onmäajlich sennen, daut wia de Sauz, waut mie en de Jebädstiet aunkomen deed, waut Gott sajen deed. Sull bie mie waut onmäajlich sennen. Wow, wundaboa, Benjamin. Välmol dankscheen fa diene Wieed, uk fa dise Bibelvarsch un fa dise Wieed. Sull fa die waut onmäajlich sennen? Un ekj jleew, wie haben aula de Auntwuat. Nuscht es fa Gott onmäajlich. Wie haben dee weens hia. Un ekj jleew, sea wichtich es, daut wie dee nu wada raufrutschen loten om Hoat nenn, nich soo? Soo, välmol dankscheen, werkjlich fa dise Wieed. Yes. Justina, kaust du uk mol metdeelen, waut bediet daut Gaunze fa die? Waut hast du met Gott erläft? Jo, hallo aula. Ekj haud uk eene sea scheene Tiet. Dee Stund wia uk väl kjarta aus waut eena jrod soo jleeft, waut eene Stund es. Un en Werkjlichkjeit en Gott siene Jäajenwoat nenn to komen, soo aus Edward aul säd, daut es eenjemol een bät schwoa, oba wan eena doa ieescht bennen es, daut es, dan well eena doa nich rut. Daut es eene sea, sea scheene Tiet. Un waut mie wia sea interessaunt wia, ekj haud, jo, eena kjamft je de gaunze Tiet, oba es je emma tweschen, dan woat daut leichta. Un oba waut ekj sea aul dise Tiet jelieet hab, daut je mea wie ekj mie en Gott sien Wuat vetiefen doo, läsen doo, ooda bäden doo em Jeist, waut emma ekj doo bie de Oabeit, daut ekj dan väl dolla en Fräd hab en mien Hoat un daut ekj gaunz tranquilo kaun sennen. Un ekj haud uk wada eene Tiet jehaut. Un nu haud ekj jrod ver de Stund haud ekj eene Norecht jekjräajen von eene, ekj woa nich Nomes oppnanen, oba von eene bekaunde Persoon, von daut dee äa Maun, dee wia, daut, see säd, daut haud rutjejäft, dee haud disen Virus, wua ekj nich jlikj von to räden. Oba jo, un dan hab ekj jeschauft met daut, ekj well daut ut mien Kopp rut. Ekj wensch mie, wan ekj daut nich mol jehieet haud. Nu opp eemol dan kjeem mie daut aun, veleicht es dit krakjt eene Uasoak, wuatoo du daut nu jrod ver diene Stund, Jebädsstund hast, to hieren jekjräajen. Daut es eene miena Amiga äa Maun. Okay, dan kunn ekj mie doa jeloten hanstalen. Un dan schreef ekj äa, ekj säd, ekj woa fa junt, ekj woa fa dän bäden. Un daut wia dan von Klock 1 bat Klock 2, daut wia jrod Vemeddach, waut see mie daut säd. Ekj jinkj aun de Stow nenn, ekj muak miene Bibel op, ekj schloot de Däa too un ekj muak Kjleeda aun un ekj kjneed mie han un ekj bäd un ekj bäd. Un daut feeld sikj bloos aules aus wan een groota Boajch ver wia, daut daut schwoa wia. Oba ekj docht soo, no, hia kom ekj derch un dit woat jebroaken, dit woat schaufen. Un entweschen jinkj ekj miene Bibel opmoaken un dan kjeem daut krakjt bat Psalm 21. Ekj woa dän nich läsen, oba ekj kaun junt dän woll läsen, daut es fa mie een sea wieetvolla Kapitel. Oba een bät wieda hia, Varsch 7 sajcht daut: "Un secha hast du am eewje Säajnungen tookomen loten un am met diene Jäajenwoat froo jemoakt." Wan wie en siene Jäajenwoat sent, dan kjenn wie froo sennen. Un de latste Varsch sajcht: "Herr, veharlich du die selfst en diene ieejne Krauft." Wie woaren diene Krauft beseenen. Un ekj bäd em Jeist un Tungen un soo daut jinkj ekj bloos wieda un wieda. Un opp eemol wia de Stund wajch. Un ekj haud Fräd jekjräajen. Dan kjeem daut bloos eene Tiet äwa en mie, wan dee woaren Analysis nämen, dee woaren negativ rutkomen. Dee woaren negativ rutkomen. Daut wia bloos en mie. Interessaunt un wundavoll, woo Gott schaufen deed. Vondoag kjrieech ekj de Norecht, dee kunn Hus, dee wia, daut haud aul de latste Welt negativ jewast, soo dee wia wajch. Halleluja, pries Gott, am trafen aule Ieed, jo. Goot, dankscheen. Halleluja, wudd ekj uk bloos doatoo sajen wellen, Justina, soo wundaboa. Un wie hauden hia krakjt doavon jerät, woo dit uk eene Tiet wia, wua wie kjamfen deeden en Gott siene Jäajenwoat, nich soo? jäajen aul daut Beese, waut en onse Medd es, derch daut Gaunze, wua wie nu derchgonen. Un ekj saj, un ekj, soo scheen es et, diene perseenelje Jeschicht hia, woo daut Kjamfen fa die wia, un woo du Gott derch daut Kjamfen noda kjanen lieren deetst. Wundaboa, un ekj frei mie daut to hieren eefach. Mucht Gott die säajnen, Justina. Amen. Un wie haben uk Trudy hia, Trudy Friese von Villanueva. Kjenn wie die uk hieren? Uk dien Video veleicht seenen. Soo, wan Trudy uk väakomen kaun. ¿Cómo estás? Woo wia daut fa die, daut Gaunze, Trudy? Hallo, gooden Owent. Fa mie wia daut eene schwoare Tiet eejentlich. Ekj wia väle schwoare Tieden derchjegonen de latste Tiet. Un mie feeld sikj soo, ekj haud uk nich mea Wieed toom bäden. Soo, ekj muak eefach, ekj jinkj eefach velenjd de Gauss. Un ekj docht mie soo, Gott, wuarom deist du nich mea waut? Du wurscht kjennen, wan du wurscht wellen. Ekj säd daut nich krakjt, oba daut es waut ekj denkjen deed. Un dan, ekj wist nich, waut well ekj eejentlich sajen. Ekj wia eefach soo stell un docht äwa no. Un dan meist waut kjeem mie de Jedanken, daut Gott sajcht, daut hee haft aul aules jedonen. Hee haft aul sienen Sän jeschekjt. Hee haft aul sien Poat jedonen. Daut es nu noch aun ons. Un ekj funk eefach aun fa kranke Menschen to bäden, fa Menschen, waut ekj wist, waut schwoare Tieden derchjinjen. Un dan säd Gott to mie, daut es nu noch aun junt. Ekj hab mien Poat jedonen un nu es daut aun junt. Un ekj weet, daut Gott deit väl Wunda uk vondoag dän Dach, oba hee well met ons toop schaufen. Soo, mien Poat es toom Biespel, Gott deit Menschen jesunt moaken, oba veleicht haft hee daut nich jedonen, wäajen ekj veleicht nich jebät hab, aulsoo. Soo, hee wiest mie gaunz kloa, daut ekj must uk mien Poat to doonen. Soo daut ekj wudd fa aundre Menschen bäden, daut ekj wudd dee halpen. Un wan ekj toom Biespel fa Menschen bäd, waut nich Äten haben, aulsoo waut doo ekj doatoo, daut dee to äten haben? Ekj kaun veleicht eene Persoon waut jäwen, ekj kaun nich aule Menschen kjennen, oba daut ekj wudd mien Poat doonen. Un daut wia eefach, wiels disen Jedanken von Gott, wuarom deist du nuscht, dee wia opp eemol veendat worden, no Gott haft aul aules jedonen, daut licht nu bloos noch aun mie, daut ekj mien Poat doatoo doo. Amen, amen. Wundaboa to hieren, woo du daut uk erfoaren hast. Soo scheen von die to hieren, Trudy. Un jo, ekj frei mie fa die, daut woo du em Jebäd jekjamft hast, velenjd de Gauss to gonen. Daut es uk eent von miene beleefde Wäaj, woo ekj leew to bäden, eefach biem Gonen, irjentwua en de Natua, ooda irjentwua, wua ekj kaun auleen sennen. Scheen to hieren daut, woo du en Gott siene Jäajent jewast best. Sí, wie haben hia uk Dale un Jake met ons. Kjenn jie veleicht uk kort eemol metdeelen, Dale un Jake, woo daut fa junt jewast es? Okay, jo, fa mie wia daut uk eene sea scheene Tiet. Ekj deed von Klock 6 bat Klock 7 zemorjes. Un daut es ziemlich de Tiet, wua ekj normalerwies wudd oppstonen un miene stelle Tiet haben met Gott. Oba irjentwoo wia ekj de Nacht sea schlajcht jeschlopen haud, wiels ekj wist, ekj must opp. Un ekj wull daut nich vemissen, de Tiet. Ekj wull daut respakjten, daut waut ekj vesproaken haud, daut ekj daut wudd uthoolen, derchhoolen. Oba aus ekj doa zemorjes en mien Hamaka läach un ekj bloos denkjen deed un bäden deed un ekj, dus ekj aul waut aundre jesajcht hab, ekj horcht een bät de Musikj un sach de Sonn oppkomen un mie kjeem een Leet aun, daut säd, Be my shalom, or Sé mi shalom, daut Gott onse Fräd es. Un läwen un aus ekj dan derch de List kjikjen deed un wia soo väl schlajchte Sachen, Angst un Depression un Krankheit un Selfstmord un aul dise Sachen, waut doa met oppjeschräwen wieren. Un ekj bäd bloos fa dee aula. Un mie kjeem eemol bloos eene Idee aun, Gott, dit es nich von die. Dit es nich von die, dise Sachen, du hast nich Angst jebrocht, du hast nich Doot, like, aul dise Sachen, daut es nich von Gott. Un mien Jebäd wia domols eejentlich, Gott, nemm die dit un kjeep daut trigj. Ooda, like, en Enjlisch wudd wie sajen, redeem, to redeem it, right? Un soo wia mien Jebäd eejentlich, daut de Angst wudd de Menschen no Jesus brinjen. Un daut de Depression, daut see wudden toom Enj komen von sikj selfst un oba dan doa Jesus finjen. Ooda soone Sachen aus daut. Un daut Gott an heelen kunn, dee waut krank wieren. Un daut dee waut veleicht kort aun Äten wieren en dise Tiet, daut Gott an wudd wiesen en eene besondre Wajch, woo hee fa an noch emol vesorjen deed. Un daut wia met mie, daut Sach fa mie aunkjeemen un to redeem. Un eene aundre Sach, waut ekj vebäden deed, es bloos, ekj moakjt bloos, ekj wia bloos oppmoakjsom, woo jieda Dinkj, waut wie haben, es wiet mea aus waut ons eejentlich traft. Un ons Gott, dee säajent ons met Sachen, waut wiet mea es, waut ons fält. Un ekj weet, wie räden latst een bät von daut, no daut, aus wie Sindach toop wieren, no de Kjoakj. Un bloos, daut hee ons lat Äten scheen schmakjen, daut hee ons lat daut scheen gonen met Menschen toop, daut wie Kjlieren kjennen seenen. Un aul dise Dinja es daut, un ekj funk bloos aun, dankboa to sennen fa kjliene Dinja. Soo, wan ekj dan sach, woo ons Hunt hinjaraun waut aun deed em Spieejel, ekj dank am fa daut. Un ekj dank Gott fa woo de Sonn oppkjeem un woo daut aun daut Wota schienen deed dän Morjes. Un ekj jleew, de mea wie aun dankboa, de mea ekj dankboa wia, de leichta wia daut von, ach, dise groote Krankheit un dise groote, wie sent nu aul 55 Doag, waut emma daut wia, bloos een Mess en een Tus jewast un vedrisslich jeworden wieren. Daut veschwunk dolla. Un dan wia ekj dolla dankboa, nä, Gott, du hast waut väl mea jedonen aus waut mie trafen deed. Un du hast nich brukt. Un ekj wia bloos dankboa. Soo fa mie wia daut eene sea scheene Tiet. Mie jinkj daut scheen. Sea, sea scheen. Dankscheen, Dale, uk fa dit Metdeelen. Un daut es soo scheen to hieren, woo du daut soo sajen deist, woo daut krakjt, woo Gott dise negative Sachen saul nämen un dän Fräd brinjen. Nich soo krakjt dän Shalom, von waut du aunfangen deetst, woo hee disen vollen Fräd saul brinjen, waut Gott es. Un ekj mucht junt sajen, wan jie wellen haben, daut wie vondoag fa junt bäden kjennen, dan schrieft no mie, Tieekjen 591 77 88 4479. Wie wellen meist waut fa junt bäden. Jake woat noch waut sajen un dan well wie fa junt bäden. Un uk fa onse participantes, onse Metmoaka, waut wie hia vondoag aun Zoom haben, dee kjennen uk bäden vondoag fa de veschiedenste Sachen, waut wie vebäden wellen. Soo, Jake, waut hast du to sajen? Jo, dankscheen fa mie dise Jeläajenheit jäwen. Un ekj jleew, ekj well sajen daut selwje, waut jieda een von junt jefeelt haft. De Stund wia sea kort. Un woo, et es interessaunt, woo ekj mie derch de Wäakj aul soo feeld, daut ekj haud noch soo väl Dinja, waut ekj doonen must, un dit un daut un jant, un daut mott aula jedonen woaren. Un aus wan ekj meist een bät een Stress haud, woo kaun ekj daut aules reed komen, daut, un daut eemol uk, jo, aun de Muscles hia hinjen aunholen, ekj jleew, jieda eena weet, von waut ekj räd, jo. Oba dan opp eemol, wan ekj met dise Jebädsstund aunfangen deed, dan jinkj aules wajch, aules wia ruhich, ekj wia bie mien Tus, ekj won auleen, soo ekj wia gaunz auleen hia bie mien Tus. Un ekj kunn bloos eene Jebädsstund haben, wua ekj bloos met Gott vetalen kunn un aun siene Jäajenwoat sitten deed. Un daut wia bloos soo ruhich, waut aules toojinkj un aule Stress un Dinja, waut ekj noch doonen must, daut, doa docht ekj nich mol aun, wiels ekj met Gott eene Jemeenschoft haud. Un dit muak mie bloos aun denkjen, daut ekj wia mol eene Tiet lang en Kansas City en de States. Un doa es een Jebädshus, daut heet IHOP, International House of Prayer. Daut es een Jebädshus, wua 24 Stunden Dach, 7 Doag de Wäakj jebät woat. Daut es aul von de 2000, wua daut aunfangen deed. Daut es nu aul 20 Joa, waut daut dreien deit. Un daut dreit un daut dreit un daut dreit un daut hieet kjeenmol opp. Doa sent emma Menschen, dit es eene groote Staut, doa sent emma Menschen, dee komen no dee Staut toom bäden. Hia bie de IHOP, doa sent dan uk Menschen, waut doa met Musikj spälen doonen, dan, dee tuschen sikj emma aun sikj auf. Un dan es doa emma waut, waut doa aungonen deit. Un doa, ekj hab kjeenmol nich sitten jetalt, woo väl Stellen doa sent, oba ekj jleew, daut kjennen dicht bie 500 jewast sennen. Un doa fua ekj meist mol han. Un eena sach doa bloos Menschen, foaken wia daut de Stow voll. Doa wieren bloos Menschen un Menschen, dee sauten doa un bäden. Un doa wieren Menschen, dee kunnen fa 10 Stunden en eent sitten, dee deeden sest nuscht aus en Gott siene Jäajenwoat sitten. Un daut wia mie foaken sea oppfaulent. Irjentwäa wudd veleicht sajen, daut es eene fule Persoon. Oba mea aus daut, ekj jleew, daut es waut wie uk foaken doonen sellen. En Gott siene Jäajenwoat setten. Wiels feelt sikj foaken soo, dee Stund, wan wie mol ruhich sent un mol en Gott siene Jäajenwoat setten, un daut es dee Stund, wua Gott väl dolla oabeiden woat. Un soo, daut es bloos daut Wuat, waut ekj sea väl räakjnen deed dise gaunze Stund. Välmol dankscheen, Jake, fa dien uk metdeelen. Ekj well uk fuaz metdeelen von mien, waut ekj soo erfoaren hab. Oba wie haben hia veschiedenste Kommentaren wieda, wie woaren nich aule läsen kjennen. Oba hia es een Kommentar von dee soo owens en Facebook, waut mie sea oppfaulen deed, wua eene Persoon, un ekj sie nich beleidicht äwa dise Persoon, oba wua dise Persoon sajcht, fule Christen, dee wellen aules bloos äwa Video doonen, un dee sent too ful toom von Hus rutgonen. Ekj weet, daut hieet sikj veleicht sea negativ, un ekj läs disen Kommentar hia, bloos om daut jie weeten, dise Video, waut wie hia moaken doonen, daut es bloos eene Sach mea, waut wie wellen doonen, om daut Evangelium en de gaunze Welt nenn kjrieen. Wie aus Kjoakj, wie haben ons een extra Erlaubnis rutjenomen von de Rejierunk fa een Foatich, un wie foaren soo to sajen jieda Dach rut, foaren no oame Menschen. Jake kunn mie jistren metdeelen, woo väl Persoonen hauden sikj jistren bekjieet? Dree Persoonen. Dree Persoonen hauden sikj bekjieet. Wie kunnen dän daut Evangelium brinjen un wie kunnen dän Äten brinjen. Un nich daut wie ons wellen groot doonen met dit, oba daut, daut wie Videos moaken, daut es een Wajch mea, woo wie die erreichen kjennen. Soo mucht de Herr Jesus die uk aunschieren, uk du, waut disen Mensaje jeschräwen hast. Wie jleewen die un wie sent nich ful. Bloos om daut wie die daut sajen kjennen, wie oabeiden fa Gott opp aule Wäaj, waut wie kjennen. Un wie wellen soo väl Menschen aus wie afen erreichen kjennen. Un wie gonen uk ut ons Hus rut. Un dan uk buta en Hus Oabeit aus Kjoakj hab wie dise Erlaubnis, daut Foatich to brucken, un wie nutzen daut ut. Wie foaren wiet un breet runt, Menschen Äten brinjen, wie foaren Menschen daut Evangelium brinjen, veschiedenste Sachen, waut wie doonen kjennen. Un dan haben uk aundre Menschen jeschräwen, see wudden jieren metmoaken wellen met dise Zoom-Meeting. Un daut es interessaunt. Daut, wäa weet, irjentwanea veleicht wada dit. Veleicht haben wie irjentwanea wada eene 24 Stunden Jebädstiet. Un dan roopen wie veleicht die aun, daut du uk metmoaken kaust. Un daut es wundaboa. Un veschiedenste Menschen haben uk jesajcht, von wua see metmoaken doonen. Von Arborg, Kanada, von veschiedenste Sachen. Un daut es eefach werkjlich scheen to seenen, woo jie werkjlich hia met aun sent un woo jie metjemoakt haben biem Bäden, oba uk woo jie nu metmoaken doonen. Jie kjennen uk wada june Kommentaren schriewen un jie kjennen, schrieft uk noch schwind no daut Phone, Meatieekjen 59177884479, om daut wie fa junt bäden kjennen. Nu well ekj noch kort sajen, ea wie bäden, waut ekj erläft hab. Waut ekj erläwen deed, ekj haud uk eene wundaboare Tiet en Gott siene Jäajenwoat. Ekj well nich aules sajen. Ekj haud uk Leeda aun un daut wia soo scheen. Ekj kunn daut soo jeneeten, krakjt soo aus Jake säd, ekj kunn aul daut Äwaje vejäten un bloos aun Gott denkjen. Un irjentwanea, dan gauf Gott mie veschiedenste Persoonen en miene Jedanken. Un ekj haud dise Nomes en miene Jedanken un dan gauf hee mie Sachen, waut ekj dise Persoonen sajen kunn. Un daut wieren gaunz korte Sachen, fa eenje Menschen Bibelvarschen, fa eenje Menschen een kortet Jebäd, fa aundre Menschen een Sauz. Un ekj jleew doaraun, daut Gott dise Sachen brucken kaun, om daut hee dise Christen oppbuen kaun. Wiels wie sent en eene Tiet, wua daut schwanda es, ons Moot to moaken, oba daut es nich onmäajlich. Un daut es, waut ekj vesocht to doonen. Un dan kjeem ekj uk bie eene Tiet, wua Gott mie eene Idee jäwen deed. Bloos dee Idee, dee kaun ekj noch nich metdeelen. Dee woat en poa Wäakj rutkomen. Un dan woa jie daut en mien Facebook seenen. Un en veschiedne aundre Facebooks. Daut es eene Idee von irjentwaut, waut jedonen woat. Een Projekt, waut Gott mie em Hoat jelajcht haft, wua ekj mie sea too freien doo. Bloos leida kaun ekj junt daut noch nich metdeelen, wan daut een Jeheemnis es. Soo mucht Gott junt rikjlich säajnen doafäa. Soo, Jake, fa waut kjenn wie vondoag soo bäden? Jake, du motst dien Phone, Okay. Hia es eene Persoon, dee frajcht een Jebäd fa Oabeit un uk daut hee wudd bäta kjennen aunfangen, Gott to vetruen. Ekj moak mie dee, daut kaun eene Persoon sennen, wäm daut ziemlich needich aun Jelt fälen deit, ooda soo. Okay. Wäa wudd jieren fa dise Persoon bäden wellen von ons, von hia, von de Grupp? Irjentwäa friewellich. Mom, Dad? Jo, ekj well bäden. Okay. Danke, Jesus, daut wie opp dise Oat un Wies hia, dee wie Jemeenschoft haben. Un ekj dank die, daut, wan ekj uk nich weet, wäa dise Persoon es, dee Oabeit fält un dee uk met de Finanzen nich äwa de Runt kjemt, daut hee dit eefach, dit kaun lieren. Daut du hast daut aules rein. Daut wan siene, de Kjwal, dee du best, dee woat am nich em Stich loten. Oba wan sien Kanol omjeleit woat, hee veleicht eene aundre Oabeit woat kjrieen, ooda du woascht am aundasch vesorjen, daut hee trotzdäm sikj kaun aun die hoolen. Un danke, daut du vesproaken hast, bie ons to sennen, bat aum Enj. Un dit hab ekj emma wada von nieem erfoaren. Un wan wie vetruen, dan woat uk dise Persoon, dee dit Aunlieden haft, daut hee mucht werkjlich uk lieren vetruen un daut hee sikj eefach kaun emma wada dit bewusst sennen, de baste Oabeit, dee hee doonen kaun, es met die Jemeenschoft haben, bäden un daut Wuat läsen un soo woat hee mea vetruen kjennen. Un Jesus, du hast fa dise Persoon uk de Vesorjunk toojesajcht. Wan ekj vondoag nich weet, wua hee es, ooda wua ekj dise Persoon erreichen kaun, dan weet ekj, oba ekj kaun fa dee Persoon bäden. Un du woascht toeascht stonen. Doafäa dank ekj die. Amen. Amen, amen. Un ekj mucht sajen, de Gloowen, Jesus, wua hee steit, woo stoakj dee es, du muakst von twee Fesch un fief Broot soo väl saut. Un doa bleef soo väl äwa. Un Jesus, un dit kaust du noch jäwen, doa wua dee hungrich sent. Un soo aus de Wätfru äa Eel un de Mäl nich aula wort, kaust du daut vemieren, waut doa es. Jesus, un wie weeten, daut du hast daut aula reed, oba wie kjennen daut hia opp Ieed nich emma vestonen, oba du best dee, waut aules jeft. Un lot ons stoakj em Gloowen fa die ensaten, daut ons Gloowen nich aun die twiewlen deit. Wiels de Twiewel es nich von die, Jesus, oba du best dee, waut aules jeft. Un daut hee kaun stoakj em Gloowen wiedakomen. Ekj dank die, Jesus, daut du doa krakjt wirkjen woascht. Amen. Amen. Amen, amen. Halleluja. Woo scheen, woo scheen to seenen, daut wie fa dise Persoon bäden kjennen. Fa wäa emma ons jeschräwen haft, mucht Gott met die sennen, mucht Gott äwa die sennen, mucht de Heilje Jeist äwa die sennen. Wie säajnen die em Nomen Jesus Christus. Jake, wäa es de Näakjste? Well, hia es eene Persoon, see frajcht, well, ekj jleew, daut jie krakjt soo aus väle von ons daut jeit, wie bangen ons no Famielje. Un see well fa Famielje besieekjen. Un see frajcht, aus wie wudden kjennen fa an aus Poa bäden, daut Gott an wudd, jo, Weisheit jäwen un uk beschitzen, wan see irjent waut erfoaren woaren. Wäa kaun doafäa bäden? Jo, wäa es reed fa an to bäden? Wan see wellen fa eene Famielje besieekjen. Kaun. Oh, miene Mom well fa an bäden. Well ekj, wäa emma dan bäden well, moakt bloos daut aun, dan kjenn jie bäden. Jesus, daut es eene Freid, wan Famielje, Menschen wellen toopkomen. Daut es uk eene Freid, wan wie kjennen von wiet auf eena dän aundren säajnen. Un säajen dee Persoon, waut jieren wudd äare Elren ooda Jeschwista ooda wäm besieekjen. Un daut daut nich bloos besieekjen es, sonda daut see sikj oppbuen un eena fa dän aundren doa sent. Un wan de eena felt, daut de aundra am uk opphäwen deit. Un Jesus, wan dit eene Mäajlichkjeit es, dan lot daut jeschehen. Wan du dän Wajch oba noch nich jereed hast, dan lot am wachten. Doa kjemt eene Tiet, dee woat wada komen, un dan woa wie wada foaren. Un mie freit daut emma soo sea, daut wie hia weeten, hia go wie met die toop. Un wan wie die ieescht woaren seenen, dan woa wie met die toop sennen un ons sea freien. Oba säajen daut Heim. Lot daut seenen, wan see uk nu doa tus bliewen motten. Dan kaust du daut seenen un dän Fräd en die jäwen, daut see väl sikj jedocht haben. Ekj dank die en Jesu Nomen. Amen. Amen, amen. Halleluja. Jake, hab wie noch mea Sachen, fa waut wie bäden kjennen? Fa nu es daut aules. Okay. Sea scheen. Daut es werkjlich wundaboa, met junt dise Tiet aula to haben. Aule Persoonen, wie kjennen nich aule Kommentaren kjikjen, waut wie hia sent, ooda nich aula läsen, meen ekj vondoag, ekj wia jrod hia en YouTube, jinkj hia en YouTube nenn un sach, doa wia uk noch waut Kommentaren, ons kjikjen, waut Menschen doonen un waut Menschen en Facebook. Siet jesäajent un wie bäden fa junt. Haft irjentwäa von ons noch Schlusswieed, von ons hia em Grupp? Wäa emma von ons aula, waut hia metmoaken deit, wäa haft noch irjent Wieed, waut hee sajen wudd wellen, waut hee oppem Hoaten haft? Bloos aunmoakjen, dan kjenn jie daut sajen. Jo, ekj hab noch waut Wieed, waut ekj wudd wellen jieren metjäwen. Een Jedanke, waut ekj dise gaunze Tiet, besonda nu de latste poa Wäakj, uk hab, fa aul dee, waut veleicht tus sitten un nich oabeiden kjennen un daut besorcht sent wäajen Jelt un wäajen Äten un aules. Ekj hab uk dise Jeschicht aun mien Vestaunt ooda aun miene Jedanken von dee Wätfru, daut dee, wua dee Mäl un dee Eel enne Kruck nich aula wort. Un daut es, waut de Heilje Jeist mie uk jesajcht haft. Ons Mäl un ons Eel, ons Äten un waut ons fält, daut woat ons nich aula woaren en dise Tiet. Un daut es een Jedanke, waut mie uk haft sea mootich jehoolen un mien Vetruen es eefach opp Gott. Un ekj wudd jieda eenen wellen Moot wenschen, waut nich oabeiden kjennen, waut et schwoa haben, woo dee daut aula sellen. Gott woat ons derch dise Tiet derchbrinjen. Un wie kjennen ons gaunz opp am veloten. Amen, amen. Haft irjentwäa noch irjent Jedanken mettodeelen? Mie sitt, daut Justina well waut metdeelen. Jo. Jo, waut ekj saj, un denkj, daut ekj fa de Mamas aula besonda, dee waut de Schoolkjinja haben tus, soo, dee woaren weeten, von waut ekj räd. Haft sikj sea stressvoll jefeelt aul, un es daut nich jewant. Un ekj mucht jieda Mama Moot moaken, derchtoohoolen. Un wie hauden emma een Sprichwuat, daut woat nich soo bliewen, un daut woat nich soo bliewen, soo daut woat noch wada aundasch woaren. Mie haft daut sea väl jeholpen. Dankboa sennen fa de Kjinja, waut ekj ha, rom mie ha, daut ekj nich auleen sie. Un daut eena doa kaun bäta met omgonen un emma om Weisheit bäden un sikj vetiefen en Gott sien Wuat un emma en siene Henj lajen, soo daut eena un sea väl uk to mie selfst räden, daut ekj mott mie selfst jeloten hanstalen, daut ekj jeloten kaun sennen, nich met daut noch aula, opp daut aundre aula nopp, bloos daut stresst een bloos dolla aun un daut moakt een krank, fon ekj un aules. Soo, ekj sie sea dankboa, ekj ha Help jekjräajen, mie haft daut Stootje nich scheen jegonen, oba Gott sei Dank, ekj ha Help jekjräajen, soo daut de Rot, waut ekj kjrieech, sie dankboa. Daut es Delia aul säd, fa aule kjliene Dinja, aus ekj daut uk aunfang to danken fa jieda kjliene Dinkjsje, dan opp eemol dan Un daut jeft bloos een Fräd un du kjrichst Fräd em Hoat un du woascht jeloten un dan schauft daut aules bloos väl bäta. Soo, ekj mucht jieda Mame Moot moaken, derchhoolen, aunhoolen en Christus. Un dee Varsch, aun dän Varsch hab ekj väl jesajcht, ekj kaun aules derch dän, dee mie majchtich moakt, daut es Christus. Soo, dän Varsch mucht ekj metjäwen. Emma wada sajen, opp ludes sajen, daut halpt. Mie meent halpt daut mea aus wan ekj daut bloos en Jedanken daut uk, wua eena daut nich opp ludes kaun, oba wua eena kaun daut opp ludes sajen un well ekj gonen em Spieejel kjikjen un to eenem selfst räden daut, en Christus kaun ekj daut, un en Christus sie ekj frie. Soo daut, daut haft mie sea jeholpen. Soo ekj mucht jieda Mame Moot moaken, derchhoolen un daut hab ekj. Amen. Amen, amen. Soo scheen, dankscheen, Justina. Noch irjentwäa, irjentwaut to sajen, noch een Schlusswuat? Okay, sie ekj aun? Sí, Anita. Okay, waut ekj ieescht uk een bät vejäten haud, jleew ekj, ekj sie soo bie dan es, waut mie eene Konfirmation wia, nu en dise Jebädstiet, ooda waut mie dus eene Auntwuat wia, mejor dicho, eene Auntwuat. Ekj weet, von Aunfank dit Joa, en 2020, dan haud ekj eene List, waut ekj to Gott bäden deed. Un ekj weet, eent von de Dinja wia, een Hoat jäwen fa Seelen. See, wan du sitst, daut een Mensch veloaren es, ooda daut een Mensch nich Jesus kjanen deit, ooda een Mensch lieden deit, ooda waut emma, dan well ekj een Hoat haben fa dee. Un aus ekj dise List derchjinkj, soo aus ekj ieescht aul säd, ekj feel soo aus wan eena sikj Menschen veleewen deit, waut eena nich kjanen deit. Daut nich, waut eent es, du feelst de Krauft, waut es, wan du deist met aundre Menschen toop bäden, oba uk waut ekj meen es, wua du die veleewen deist, es, dise Menschen kjrieen, wan du deist fa kranke Menschen bäden, ooda du deist fa Menschen bäden, waut de schwoare Tieden derchgonen, dan es daut soo, wan du die nämen deist un die een Hoat kjemt, daut feelt sikj soo, wan dien Hoat bräakjen deit met dit Hoat. Un ekj docht, veleicht dan, waut ekj jebät haud von Aunfank dit Joa, nu wia mie Jeläajenheit. Soo, daut es, daut ekj mie Gott bedanken fa de Jeläajenheit. Aus ekj de Jeläajenheit sach fa dise Kjäd metmoaken, haud ekj waut fa een, ekj haud een Möajlichkjeit, dan fruach ekj, wua mott ekj mie aunjäwen? Dan sikj ekj dän WhatsApp, dän stald ekj mol doa aun, opp daut latste wia daut nimma noch een Ding von aunjäwen, soo. Daut wia von Aunfank aun, weet ekj nich, bloos soo, daut es irjentwoo, veleicht haud ekj daut äwa een bät vejäten, waut ekj jebät haud von Aunfank dit Joa. Oba irjentwoo wia daut nu een bät, daut nu stopp un nu haud ekj de Jeläajenheit, soo. Irjentwoo bät eena veleicht haustich un daut, oba dit wia fa mie eene Tiet, wua ekj werkjlich kunn aun aundre Menschen, aun dise Menschen, veschiedne Menschen, veleicht en äare Schult saten, oba wie feelen soo, daut väle veschiedne Menschen derchgonen, soo. Fa mie wia daut eene Tiet sea stoakj, sikj stoakj un soo. Jo, välmol dankscheen fa de Jeläajenheit un ekj wensch jiedem een Gott sienen Säajen. Un ekj sie uk sea envestonen met Trudy, Trudy Friesen, like, wia daut waut ekj schreef, dee sajcht, waut Gott äa jewäsen haud, wie haben aul aules. Un ekj sie, ekj docht, en Efeesa 1, Kapitel 1, de ieeschte Varsch sajcht, daut Gott haft ons met aule veschiedne Säajnungen jesäajent. Ekj jleew, wie haben aules un wie motten bloos nämen daut Läwen. Soo, jo, nich vejäten to läwen, daut hia ekj emma like, un soo, läw. Amen. Amen, amen. Dankscheen, Anna. Soo scheen to hieren. Ekj stemm gaunz met die en. Haft noch irjentwäa toom Schluss waut to sajen? Jo, ekj hab noch waut to sajen. Un ekj well een korten Bibelvarsch läsen. Veleicht kjan jie dän. En 1. Tessalonicha, Kapitel 5, Varsch 18. Hoolt aun met bäden. Dis Varsch kjeem mie ieescht aun. Un es een bät spussich, oba dit es een Varsch, waut ekj ieescht emol aus Schoolkjint saj jlikj, wan wie musten Varschen utwendich lieren. Wia soo kort, dieet nich lang. Oba daut haft eene deepe Meenunk un daut pausst hia sea goot met bie, daut wie emma reed sent toom bäden. Amen. Amen, amen. Sea scheen. Noch irjentwäa? Okay. Wan nich, dan ekj saj sea dankscheen aun jieda eena, wäa hia metmoaken deit. Un ekj saj uk dankscheen aun junt aula, waut jie hia metmoaken doonen, ekj saj, veschiedenste Persoonen sent hia. Dankscheen fa june Kommentaren, dankscheen, daut jie hia waut nenschriewen. Un näakjsten Donnadach well wie wada, ah, daut es soo, miene Elren wellen uk noch waut metdeelen. Well jie noch waut metdeelen? Okay, wan nich, dan daut es okay. See säd doch nä. Sea scheen, daut jie metjemoakt haben, daut jie hia doabie jewast sent. Un ekj mucht bäden, daut Gott die säajnen mucht. Un daut Gott sienen Säajen mucht äwa die sennen. Kjenn jie hia unjen en de Kommentaren een Amen schriewen, wan jie met daut envestonen sent. Un ekj wudd jlikj een Säajen nu krakjt äwa junt to spräakjen un met daut well wie dan vondoag aufschluten, okay? Soo, Herr, ekj bäd, daut du jieda eenen muchst säajnen, wäa vondoag dit jekjikjt haft. Ekj mucht besonda fa aul de Sachen, waut wie jebät haben, uk en dee 24 Stunden Jebädstiet, waut wie doa jebät haben, daut dee muchten werkjlich, wie weeten, dee sent bie dien Hoat jekomen, oba wie bäden, daut du kaust eene Auntwuat opp sennen un daut wie jleewen doaraun, daut waut wie bäden en dienen Nomen, Jesus, daut du daut doonen woascht. Un wie bäden een Säajen äwa de Famieljes, waut eene schwoare Tiet derchjegonen sent. Wie bäden fa Oabeit, wie bäden fa eene niee Tiet, wie bäden, daut Menschen kjennen opp eemol äwarauscht woaren, woo du waut Grootet un waut Nieet fa an hast. Wie bäden besonda fa Mames, soo aus Justina hia uk säd, waut veleicht denkjen, woo saul ekj miene Kjinja tus selfst schoolen, daut du an muchst Wäaj schenkjen un daut du an daut muchst seenen loten, daut see dise Tiet aunnämen, daut see kjennen met äare Kjinja soo dicht biekomen aus noch niemols ea, un daut see dise Tiet kjennen utnutzen em Nomen Jesus Christus. Un ekj mucht bäden, daut aule beese Mächte un aule beese Kjraften, waut jäajen ons komen un waut ons wellen jäajen aunkomen, dee saj wie nu auf em Nomen Jesus Christus un saj, daut de Fräd Gottes äwa dise Sachen kaun sennen. Jesus haft aul aules betolt un wie haben aul aule Säajnungen em Nomen Jesus Christus aul jekjräajen. Un wie bäden äwa ons un äwa onse Famieljes. Un wie bäden uk väl mea, daut dee nich bloos opp ons komen, sonda daut dee Säajnungen, waut wie haben, daut wie kjennen rutgonen un säajnen de Menschen, wua wie de Mäajlichkjeit haben to säajnen. Wie danken die fa de Mäajlichkjeit, daut wie kjennen äwa Internet soone Videos moaken, soone Sachen aus dit doonen. Un wäa emma dit kjikjen deit, daut dee kaun eenen besondren Säajen haben un daut de Diewel am doch loten mott em Nomen Jesus Christus un daut hee kaun een wieda Wajch komen haben un daut hee kaun schaftich un mootich sennen. Dankscheen, Jesus, daut wie die haben. Wie vetruen opp die un wie vetruen, daut uk en dise Tiet du ons Herr un ons Kjennich best un wie wellen die fa emma un emma ieren un Dankscheen sajen. En dienen Nomen, Jesus Christus. Amen un amen. Välmol Dankscheen aun aulem, välmol Dankscheen, Dale un Jake, uk daut fa ons dit mäajlich moaken. Wie woaren aul nich noch een Leet haben, wie sent nu aul ziemlich lang unjawäajes. Sea scheen fa aul waut wie jehieet haben, wie hauden noch Stunden kunt hia vetalen. Oba fa vondoag es daut dan aules. Mucht Gott junt säajnen un habt eene scheene Nacht. Ciao, ciao.